Ang ba nono sisi siniya, ang ba nwng sabo sawi si manya. Nwng se ano swkang call khaio, message khlaio, ano ang bai dol wngnai hinwi sao. Nwng se ano swkang hamjakmani yak yapharo. Kok sanani loi nwng se ano khlaio, ang ya. Tei jephuru ang nwng bai loi wngwi thangkha, a jorao hwnkhe nwng ano sakpang bai hakchalo khitarnani naikha. Aboni se swkang nwng ano phunukha je nwng ani bagwi perfect. Nwng hai perfect borok kwse kwrwi. Nwng ani bagwi important. Ano nwng onek no kaham khe phunukha, ano proud feel khai rikha je nwng onek kaham borok. Nono manwi ang onek kwpal kaham hwnwi. Aboni yagulo salbrumno nwng phunugo nwng bwswk ano care khlai. Kisa kisa hinkhe no jolijago, care rok khaimani phunugo ano. Khwnala, kaisa kok sala ano kubui khe. Nwng ano kubui da care khlai, haya khe je nwng khlai tongmani abo jotono chalak. Na nwng ani kha bai haino thwngwi tong khna. Nwng ano hamjago hwnwi samani abo joto tatal da wng khna. Ang sawi manya nwng tamoni bagwi omo hai khlaikha ani logi o, tei ang sawi manani bo muchungya nwng twmani bagwi ani logi o omo hai khlaikha. Ang sudu amswkno sana muchungo, kosto ang bo wngo. Ang sudu amswkno sana muchungo, kosto ang bo wngo. Tei ani kosto wngmani karon wngkha nwng. Nini hamjakma, nwng care khlaima, nini a phunukmungrok joto ano tabuk kaham khe muthiya khlaiwi tongo. Ano kosto rwui tongo, ani khano hopung hopung kap rwui toni tonio. Ani bwkha bisingtwi kabo tei uansugo, nwng ba agi amo haya bwla, tabuk nwng ba tamo wngkha? Nwng ba agi ano bwswk khe care khlai, ano joto kogo je jaga hamya kam khaina naio, nwng ano a jaga kutugo. Ang jodi kisa phano dukhu mankha hinkhe nwng jolijago. Agi hinkhe nwng jesa jaga phano tongdi, jesa phano khlai tongdi. Nwng jesa phano busy wngthung, nwng ano time rwo, but tabuk hinkhe nwng ano time rwliya agini hai khe. Tini bagwi amswkno kha khlai norok tini video chajak hwnwi, jodi norok tini video chajak tongkha, please khe like, share, comment khlai tongdi, tei norok tabukno puila channel nai tongkha, please khe channel subscribe khlai tongdi, hambai jotono kaham khlai tongdi. Tini bagwi amswkno ang kha khlai norok tini video chajak hwnwi, jodi norok tini video chajak tongkha, please khe like, share, comment khlai tongdi.